Täna avame me ringraja hooaja Audrus Porsche ringil, kus toimub Bestlapi esimene etapp. Ja juba teist hooaega võistlen ma siin musta MR2 Spideriga, mitte akselerista lugejatele ja vaatajatele tuttavama punasega. Ma olen nüüd eelmise hooaega võrreldes seda autot endale palju käepärasemaks kohandanud ja minu eesmärk on kätte saada ringiaeg 1.25. Olgu kas või 99,25 ja poodiumil oleks ka tore jõuda. Lähme vaatame lähemalt, mis ma teinud olen. Kõige olulisem toimub loomulikult mootori ruumis. Siin on Honda Civic Type Rilt tuttav 2-liitrine vabalt hingav K20. Mootorist selles seades umbes 230 hobujõudu ja punasega võrreldes kõik, mis puudutab kiirendust, pöördemomenti madalalt, tippkiirust, kõik on tänu sellele mootorile parem. Teine suur muudatus on Nine Lives Racingu tiib, mida ma kasutasin juba punasel. See tõestas ennast Audrus, vähendas ringiaega 3 sekundi võrra, mis on absoluutselt massiivne. Ja see on kahtlemata efektiivsem kui see tiib, millega ma eelmine hooaeg võistlesin, mis selle autoga kaasa tuli. Järgmine ülioluline asi on loomulikult turvalisus. Siin autos on täispuur. Punases ei olnud isegi mitte turvakaart ja neid kiirused ja rajaaegu arvestades muutus selline sõit juba üppis vastutustundetuks, eriti mu pere suhtes ja seda viga ma enam teha ei taha. Muud asjad on siin juhi mugavus ehk et käiguvahetus on palju parem kui punases ja digitaalsel displeil on üliolulised näidud nagu õlirõhk ja õlitemp ja lisaks ka sisse kirjutatud failsafe'id puhuks, kui õlirõhk kukkuma peaks. Nagu siit näha on, siis sellel autol on suured Porsche pidurid ja just see oli tegelikult selle auto kõige suurem puudujääk eelmisel hooajal. Ülitundlikuks sätitud pidurid ja puuduv ABS tähendas, et selle autoga enesekindlalt pidurdamine ei olnud lihtsalt võimalik. Selle leevendamiseks sai pidurivõimendi eemaldatud ja see tähendab seda, et nüüd ma saan jala jõuga otsida üles selle koha, kus rehvid lukustuvad ja palju paremini pidurdada. Ja rehvid on Nankang CRS-id, mis on Euroopas uued esimest hooaega ja need peaks olema kiiremad kui senimaani kasutatud Nankang AR1. Näis, kuidas need vastu peavad, aga igatahes rehvide ja pidurite taha ei tohiks see hooaeg enam mitte midagi jääda. Ja nüüd ei olegi mitte midagi muud teha, kui minna ja ise enda talve jooksul tekkinud sõidurooste maha nühkida ja ühtlasi ka auto setup kiireteks ringideks paika panna. Minu grupp läheb rajale kohe, ma panen ennast vaikselt mentaalselt valmis ja üritan vähemalt ühe kiire ringi sõita. Kahel kõige paremal ringil jättis kütusest kuivale. Viimases 2 kurvis. Nii et järgmine samm on paak täis panna. Auto sõidab üli hästi. Ma olen pettunud selles, et see paagi näit parem kurvides lihtsalt. Ta võib olla 70% täis, ta võib olla 80% täis. Ta ikka jätab parem kurvides kuivale. Olla saad 25 kätte. Okei, oota, mis mul praegu oli? 26. Kui 26? Natuke palju on. Lase 2 peale. Ja. 1,9. Sul on 2. Mingi 8 kümnendiku aeglasem kui mina. Okei. Mul oli 1,26 algus, aga ma arvan, et tahad. Oi, mulle meeldib selle autoga sõita. Nüüd on nii palju parem. Ma tunnen, et ma olen rohkem selle autoga nüüd nagu üks kui eelmine hooaeg igatahes. Pidurdamine on nii palju parem lihtsalt. Ja rehvid on ka väga head. Tundub, et saab ka kenasti soojaks. Rõhu timmisime paika uuesti, nii et
äkki järgmine sõit, kui ma paagikütust täis laon, siis ta ei jäta meid kuivale ja ma saan selle 25 ka kätte. Lootust on. Teine ajasõit algab kohe, mul on praegu 1.26,8, sellega ma olen oma klassist teine. Paak sai nüüd kütust kaelani täis, loodetavasti kurvides kuivale ei jäta. Ma lähen jätkuvalt 1.25 sihtima ja esimese teise koha vahel sellisel juhul käib väga napp mäng, mis sõltub kõik siin lisaks teisele veel ka kolmandast sessioonist. Mulle tundub, et ma sõitsin pampri küljest endal. Okei, selge. See lõpetati nii, et mitte päris küljest, aga natuke sulas teine või. Ma mõtlesin juba korra, et kas ma jätan pooleli, siis ma nägin, et ta hoiab kinni, nii et mis seal ikka. Juba teine ring ma nägin, et tahavaatepeeglis tiiva juures midagi laperdab ja ma kahtlustasin, et pamper hoiab viimase elujõuga kinni. Aga nagu näha, siis ta on siit pooleks murdunud ja see osa laperdas siia tiiva kõrgusele. Et ju ta on nii palju kuuma saanud, pluss need kinnituskohad samamoodi ei ole esimeses nooruses, siit on ta ennast lahti tõmmanud ja aga ei, hullu ei ole. Nojah, potentsiaalne weight reduction. Kinnitused uuesti on nüüd see ilus. Kellelgi ikka leidub. Weight reduction. Nii kiire parandustöö ja väike massisääst hiljem on probleem lahendatud loodetavasti. Hetkel minu kõige kiirem ringaeg on 1.26,5. Ilmselgelt 1.25 see ei ole, nagu ma tahan, aga võidusõitel peab alati olema vabandusi ja minu vabandus on see, et mind häiris tahavaatepeeglis laperdav pamprijupp ja ma sõitsin selle pärast peaaegu välja vahepeal. Et loodetavasti see nüüd viimasel kolmandal sessioonil enam kummitama ei tule ja saab minna ja teha oma päeva kõige kiirema ringi. Hetkel minu klassis käib esimese ja teise koha vahel siuke maadlus, ma olen napilt veel teine ja esimesel kohal on sõber Mihkel oma MR2 Spideriga, temaga on meil selline hea konkurents olnud juba nüüd kolmandat hooaega, kus tema enamasti on esimene, mina teine, vahepeal vahetame kohti, aga üldarvestuses on tema ikkagi alati esimesel kohal lõpetanud. Ja no näis, ma oleks õnnelik, kui ma kas või ühe sessiooni suudaks sõita temaga sama aega, sest on hetkel minust umbes pool sekundit kiirem. Kohe algab kolmas ajasõit. Tundub, et autol on kõik näidud ilusti paigas.
temperatuur on soe, asfalt on soe, see võiks rehvidele meeldida, pidamist võiks jaguda. 25 lahutab mind pool sekundit ja loodetavasti nüüd nendes tingimustes õnnestub mul piisavalt keskenduda. Bumper loodetavasti ei hüppa lahti ja ma suudan kokku laduda kõik kõige paremad võimalikud kurvid ja sirged, nii et see 25 ka alistub täna. Eelmisel sõidul oli mul siin ees ka lambda veakood. Mulle tundus, et ta ei liikunud sirgel nii hästi edasi, kui ma tahaks. Võib-olla ta tõmbas süüti nurka tagasi, midagi tegi, et see oleks mootorile turvalisem. Aga ise paranevad autod mulle meeldivad, veakood on kadunud ja ma loodan, et tagasi kummitama see uuesti ei tule. Bumper tuli ikka lahti, lambda veokood tuli tagasi, aga näis, kopsi juhamiseks saame teada, mis aeg kinni. 1.24! Mida? Mis asja? Mida perset on mu tsenseerimata küsimus? Bumper tuli ikka küljest, lambda hakkas ikka villast panema. Kust? Kus 1.24 tuli? Käed värisevad veits. See oli natuke parem tulemus, kui ma ootasin. Vaat seda ma olen sellest Ferrarist kiirem siis täna ju. Ja päris pikalt. Head töö! Auto ei teinud seda mulle väga raskeks. Bumper tundub, et nagu liialt ei seganud, ma ignoreerisin teda tahavaate peeglis. Ja no lambda siin veakoodi viskas, aga ma suretan ta välja ja küll ta jahtub uuesti maha ja kõik on jälle ilus. Sellega võib küll rahul olla. Täiesti sisse sulanud siit, noh. Päriselt, see ei ole filmitrikk. Ma ei oodanud seda. Ma lihtsalt unustasin igal pool ära selle, et ootame, et auto stabiilne, siis gaasile, vaid ma igal pool mõtlesin nii, väljumisel, gaas põhja, kohe vaatama, mis saab. Ja tuleb välja, et see on kiire. Jätkame kahe Toyota MR2 võitlusega, teine koht, Minkel. Minkel läks juba peole, aga me võtame pärast asjad. Teine koht, Veli. Ja niimoodi ongi hooaja esimene etapp sõidetud. Ja kui ma päris aus olen, siis eelmise hooaja lõpus ma kahetsesin selle auto ostu.
Aga nüüd, kui kõik vead on kõrvaldatud ja ma olen ta rohkem oma käe jala järgi seadnud ja eriti pärast tänast hämmingusse saavat tulemust, ma enam väga kurb ei ole. Kõik tänased lahinguvormid on kõrvaldatavad ja loodetavasti järgmistel etappidel kiiret sõitu ei takista. Aga nüüd video lõpetuseks päeva kõige kiirem ring.